Yang ada nanti dua pasangan bukan suami istri terjaring operasi pekat Polda Jambi pada Senin malam. Sejumlah alat kontrasepsi bekas ditemukan berserakan di tong sampah di salah seko kamar hotel di kawasan pasar yang sudah ditinggal tamunya. Kanti-kanti, informasi kok sekaligus nutup perjumpaan kita pada Borgol hari ini. Sampai jumpa pada Borgol esok hari di jam yang sama. Saya Muhammad Raidil undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek TV Inspirasi Kita. Tim operasi pekat Polda Jambi kembali menyisir kamar hotel yang diduga dijadikan tempat prostitusi online di kota Jambi. Seko-seko kamar kos Ocean Hotel Tiwan, Hotel Bintang Timur, dan Tech Guest Hotel Cilutung disisir petugas pada Senin 6 Desember malam. Di Hotel Tiwan di kawasan pasar, petugas mendapati salah seko kamar hotel yang sudah ditinggal tamunya yang diduga di dalamnya terdapat PSK jaringan prostitusi online. Hal itu dibuktikan dengan ditemukannya kondom bekas pakai di tong sampah kamar tersebut. Saat itu di Tech Guest Hotel Cilutung, petugas menjaring dua pasangan bukan suami istri yang diantaranya masih berstatus mahasiswa. Panit 1 Segitiga di Treskrimum Polda Jambi, Ibtu Joshua Adrian mengatakan, para pasangan itu dibawa ke Mapolda Jambi untuk pemeriksaan lebih lanjut, untuk dilakukan pendataan dan diberi binaan serta diminta untuk menghubungi orang tuanya. Kita tadi sudah keliling ke beberapa titik termasuk di sekitaran Sipin, kemudian di mana tadi? Pasar, dan terakhir di Cilutung dekat penginapan Tech Guest. Kita tadi ada mengamankan dua pasang yang bukan suami istri. Mereka tuh warga mana, Pak? Sarolangun. Ya, tadi sekilas itu warga dari Sarolangun. Jadi sedang kita datakan. So, di lokasi sendiri temuannya ada apa juga atau enggak ada? Tadi temuannya kita mengecek identitas. Ada salah satu pasangan itu sama sekali tidak membawa identitas, makanya kita giring ke Polda. Kemudian satu pasangan lagi sama, bukan suami istri. Kita telah cek KTP-nya. Mereka tidak bisa membuktikan bahwa mereka pasangan suami istri. Dimas Ancaya, Cek TV, ngabari.